פיין, אונז האלט מיר דא פרק י"ח. מ'האלט אינמיטן די אבשלום סאגע. לאמיר זיך צוריק דערמאנען אביסעלע וואו מ'האט געהאלטן. אבשלום האט manipulated דעם עולם. אבשלום איז געווען מורא'דיג שיין, מורא'דיג charismatic, און ער איז געווען זייער פארביטערט. ער איז צוויי יאר געזעצן איינגעשפארט אינדערהיים, נישט געקענט זען זיין טאטע. די צוויי יאר האט ער לכאורה געפלאט א uprising, און נאכדעם האט ער פאר א תקופה געשטאנען ביי די דרך אריין אין ירושלים און manipulated די עולם אז דוד המלך איז שוין עובר ובטל, שוין נישט דא וואס צו רעדן מיט אים, שוין נישט דא וואס צו גיין, שוין נישט דא וואס צו טון דארט. און אזוי האט ער אונטערגעקויפט יעדער איינער וואס איז געווען ביי אים, וואס איז צוריק אהיים געגאנגען, האט זיך געמאכט אזא שטיקל movement. געקומען די טאג וואס דוד איז געגאנגען, וואס אבשלום איז געגאנגען קיין חברון, האט ער ערקלערט א uprising מיט אחיתופל אינאיינעם, און אחיתופל איז געווען די קלוגסטע מענטש אין כלל ישראל דעמאלטס, איז געווען די יועץ המלך, און ער האט אזוי אנגעהויבן א uprising. דוד האט געמאכט פליטה פון ירושלים, דוד האט נישט געוואלט בלייבן דארט, לכאורה עס האט געהאט צו טון מיט דעם וואס נוב עיר הכהנים האט דוד נאך זיך געזען שולדיג אז די גאנצע שטאט איז געשטארבן וועגן אים, מילא דוד איז אוועק געגאנגען, אוי נעבעך אינגאנצן חפוי ראש, אבל חפוי ראש, און און דוד האט געפלאנט אין ירושלים האט ער געשיקט חושי הארכי צוזאמען מיט אביתר און צדוק הכהן און זייערע קינדער. אחיתופל האט געגעבן פאר אבשלום צוויי עצות. איין עצה איז געווען בא אל פלגשי אביך. בא אל פלגשי אביך דאס איז צו דאס ווייזען פאר די עולם that you're serious about this. און ער האט עס געטוען לעיני השמש, אבשלום האט נאך מהדר געווען, ער האט עס געטוען לעיני השמש, די גאנצע פאלק האט געזען, יעדער האט פארשטאנען אז דאס איז over. די צווייטע עצה פון אחיתופל, דאס איז געווען די סאך וויכטיגערע עצה פון אחיתופל, און דאס איז געווען צו attack ן דוד ביינאכט, די ערשטע נאכט, די צווייטע נאכט, די ערשטע צווייטע נאכט, attack אים יעצט, יעצט, ער האט זיך נאכנישט קיין עצה געגעבן זיך אוועקצושטעלן, attack אים יעצט ביינאכט. אבשלום איז געווען reluctant וועגן דעם, האט ער געפרעגט חושי וואס ער האלט וועגן דעם, חושי האט אים געזאגט ס'איז א שלעכטע עצה, און חושי האט אים געזאגט ווארט, ווארט ביז קענסט צוזאמנעמען א גרויסע army און נאכדעם attack, חושי האט געוואוסט ס'איז א שלעכטע עצה, אחיתופל האט אפילו בעסער געוואוסט אז ס'איז א שלעכטע עצה, אחיתופל האט געכאפט אז מ'האט נישט געפאלגט, אחיתופל האט גלייך predicted וואס גייט געשען, אחיתופל איז אהיימגעגאנגען האט זיך געהאנגען. ווייל ער האט פארשטאנען נישטא קיין וועג צוריק. יעצט, יעצט האט מען געזען איז דוד האט באקומען intelligence אז אבשלום איז serious וועגן גיין אין מלחמה, ער איז געגאנגען קיין מחניים, ער איז נישט געבליבן דארט אין בחורים, אונז האבן אויך געזען די גרויסע מעשה פון שמעי בן גרא, וואס דארט למעשה אונז האבן מעורר געווען אפאר מאל אז דורכאויס די מעשה קומט דוד צוריק צו זיין אמאליגע מצב, ער command ט, ער רעדט, ער טראכט, ער איז מקבל די דין באהבה, השם אמר לו קלל, מי, יא, דאס איז די, דאס, פיין. איך שהיא זעהט זיך אויס אז די עולם האט געהערט אז דוד קען זיין, עס איז נישט קלאר, ס'זעהט אויס אז אפילו אבשלום האט געהאט א גרויסע עולם, די פאלק איז נאך אלץ געבליבן נאמן צו דוד, אדער ס'קען זיין דאס איז געשעהן אלס א reaction צו דעם וואס אבשלום האט געטון אזא נידעריגע מעשה מיט די פלגשים, קען זיין מיט דעם גוף האט ער האט ער האט ער פארלוירן א חלק פון די עולם. אבער דער פרק הייבט זיך אן דא, ויפקוד דוד את העם אשר איתו, וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. דוד האט גענוג א גרויסע עולם צו קענען אוועקשטעלן שרי אלפים און שרי מאות. דוד האט צענדליגע טויזנטער מענטשן מיט זיך לכאורה. פון די 600 מענטשן לכתחילה, וואס? ער געהאט 600, יעצט זעט זיך אויס דאס איז אחיתופל האט דאס predicted לכאורה. מ'זעט דאך דא די גאנצע צייט, די איינציגע זאך וואס דוד איז געווען concerned about איז געווען אחיתופל, און יעצט פארשטייסטו פארוואס, ווייל זעסט דא אין no time, כ'ווייס נישט וויפיל צייט דאס איז געווען, אבער דוד האט איכשהו, דוד האט אפאר טויזנט מענטשן דא מיט זיך. אבער דען? נע, זענען פשטות זענען זיי אידן, אוודאי. ווער אבשלום? גערעכט. זעהט זיך אויס אז די לענגער די עולם איז געווען מיט אבשלום איז מענטשן מענטשן either got cold feet אדער מענטשן האבן זיך געבענקט נאך דוד מענטשן האבן חרטה געהאט whatever it was מען האט promise מען האט געגעבן איך הער נישט. יא. י"ח. איז ויפקוד דוד את העם אשר איתו וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. וישלח דוד את העם השלישית ביד יואב והשלישית ביד אבישי ביד אבישי בן צרויה אחי יואב והשלישית ביד איתי הגיתי. איז דוד המלך האט צוטיילט די army אויף דריי חלקים. איינע האט ער געגעבן מיט איתי הגיתי, וואס מען האט שוין גערעדט פון אים, ער איז געווען א גרויסער גיבור, ער איז געווען זייער loyal צו דוד, און די אנדערע צוויי האט ער געגעבן פאר יואב און פאר אבישי. ויאמר המלך אל העם יצא אצא גם אני עמכם, איך וועל אויך קומען אין מלחמה. יעצט נישטא קיין שום פשט דוד זאל קומען, פארקערט, דוד אין אזא מלחמה טאר דוד נישט קומען, ווייל אפילו אין א אנדערע מלחמה קען מען accept ן אז א מלך זאל פאלן און מען וועט נעמען זיין זון אלס קעניג, אין אזא מלחמה אויב די מלך פאלט איז נישט דא, פארקערט איז גאנץ כלל ישראל גייט גיין צו אבשלום. קיצור, אבער כ'ווייס נישט צו דאס איז זייער concern. זיי האבן געטענה'ט, מאך נישט, דו ביסט שוין א אלטע מענטש, דו ביסט useless אין מלחמה בעצם, זיי דו די commander, דו האלט דו זיי אין די command post, און דו העסט דארט זאגן פאר דוד, פארקערט דו קענסט זיין מער useful דארט, אבער בעיקר דוד האט נישט געוואלט endanger ן דוד, זיי זאגן אים אזוי, ויאמר העם לא תצא, כי אם ננוס, כי אם נוס ננוס, לא ישימו עלינו לב, אויב אונז גייען מיר דארפן אנטלויפן, meaning אויב זיי גייען זיין שטערקער ווי אונז, they don't care about us, אונז זעמיר נישט, they're not coming after us. ואם ימותו חצינו לא ימותו עלינו לא ישימו עלינו לב, ס'גייט זיי נישט אן אפילו האלב פון אונז זאלן שטארבן, זיי זאלן נישט פילן victorious, זיי זאלן נישט אויפהערן די מלחמה וועגן דעם, זיי זאלן נישט, נישט, אונז אונז זענען נישט די נקודה, ולא ישימו עלינו כי אתה כמונו עשרה אלפים, דו ביסט אזוי ווי אונז, דו ביסט כאילו 10,000 מענטשן. און ממילא דיך צו האבן אויף די battlefield איז א גרויסע liability, ווייל יעדער איינער זוכט נאר דיך, און ממילא בלייב דארט ואתה טוב כי תהיה לנו מהעיר לעזור, דו העסט אונז העלפן פון די שטאט, דו העסט זיין דארט א command post, דו העסט האלטן חשבון, דו העסט דו העסט זיין א general וואס שטייט אין יא אזוי ווי אין די bunker basically, און ס'איז דא א command post און דו דארפסט דיך נישט endanger ן, נישטא קיין סיבה דו זאלסט דיך endanger ן, פארקערט דו ביסט א ריזיגע liability, לאז בלייב דארט. פיין, פארוואס וויל ער אזוי שטארק גיין? פארוואס וויל דוד גיין? וואס ברענט אים? אה, ויאמר אליהם המלך, אשר יטב בעיניכם עשו, דאס איז ווילסט זאל איך טון. און פיין, ויעמוד המלך על יד השער, ער איז געשטאנען ביי די ביי די gate, די עולם גייט ארויס אין מלחמה, וכל העם יצאו למאות לאלפים, הונדערטער, טויזנטער מענטשן גייען, נישט הונדערטער טויזנטער, הונדערטער און טויזנטער מענטשן גייען ארויס, מסתם צען, פופצן, צוואנציג טויזנט מענטשן זענען געגאנגען אין מלחמה. ווי האט ער געהאט אזויפיל? איז אים מעורר געווען דאס, פשטות איז די עולם צוריק געקומען, א גרויסע עולם at least איז צוריק געקומען, און פארוואס די עולם איז צוריק געקומען? ווי ביסטו געווען די ערשטע פאר מינוט פון די שיעור, מ'האט דאך יעצט גערעדט דערפון. ביסט געווען אויף דיין phone? אה, פיין, okay. צו דזשעריד? okay. איז פיין. ויצו המלך את יואב ואת אבישי ואת איתי לאמור. אויף די וועג ארויס האט די קעניג, יא, אלע, ערשט זענען געגאנגען אלע soldiers, נאכדעם די גרויסע generals גייען, מלך שטעלט זיי אפ, און די דריי גרויסע generals שטייען דארט, און די מלך זאגט הער מיך אויס, לעת לי לנער לאבשלום, watch out פאר אבשלום, זיי easy מיט אבשלום, לי, פאר מיינעטוועגן, לנער אבשלום, יא, אבשלום האט שוין דריי טעכטער מיט א זון, דריי זין מיט א, דריי זין מיט א טאכטער, לנער אבשלום, איז א קליינע, איז א קליין קינד, געב אכטונג אויף אים. כדי דאס איז דוד'ס concern. פארוואס דוד יעצט א טאטע מיט א זון, איך פארשטיי, אבער עד כדי כך איז אביסל אינטערסאנט. ס'איז אביסל אינטערסאנט אז דוד איז אזוי, און מ'וועט זען ס'ווערט נאך אסאך ערגער. אבער על כל פנים דוד איז מורא'דיג concerned וועגן אבשלום, וכל העם שמעו בצוות המלך את כל השרים על דבר אבשלום, יעדער האט געהערט, יעדער האט געהערט, און איך מיין ווען ס'מיינט יעדער האט געהערט איז עה יעדער האט געהערט, number one, ממילא יעדער האט פארשטאנען אז אויב איינער כאפט אבשלום טאר מען אים נישט touch ן, און צווייטנס איך מיין ווען ס'זייט יעדער האט געהערט איז יעדער האט מסתם געפילט אז ס'איז funny אויכעט. ס'איז עפעס א, עפעס אביסל נישט געשמאק. כאילו ער איז די שונא דא, אונז גיימיר זיך מוסר נפש זיין פאר דיך, אונז זעמיר זיך מוסר נפש פאר די מלוכה און דו ביסט concerned וועגן דיין שונא. נו נו. ויצא העם השדה לקראת ישראל, פשטות האבן זיי attacked, דוד'ס army האט attacked, האט attacked ערשט, meaning אונז האבן שוין געשמועסט אז אז די די אבשלום איז געווען אין די הרי גלעד, איז ארויף אויבן אין די הרי גלעד, און דוד אין די וועלדער דארט, ער רופט עס הר אפרים אפילו עס האט נישט קיין שייכות מיט אפרים, נישט קלאר פארוואס עס הייסט הר אפרים, יער אפרים, ותהי המלחמה ביער אפרים, און די מלחמה איז געווען אין יער אפרים. וינקבו שם עם ישראל לפני עבדי דוד ותהי שם המגפה גדולה ביום ההוא עשרים אלף. ס'איז געשטארבן צוואנציג טויזנט מענטשן פון אבשלום זיין army יענע טאג אין יער אפרים. פשטות וואס איז דא געשען איז אז דוד'ס army איז געווען א united army מיט איין, ס'איז געווען א veteran army פשטות, meaning יואב מיט אבישי זענען געווען די אלטע generals, יא יואב און אבישי האבן געמאכט די מלחמה קעגן עמון, יואב און אבישי זענען די generals, יואב און אבישי און איתי הגיתי זענען אלע בעצם armies men פון כלל ישראל. יעצט עמשא בן יתר איז אויך געווען אזוי איז משמע אין די פסוקים, אבער יואב, דער, דו קענסט נישט compare ן די expertise פון די generals מיט זיי, און קען מסתם יואב האט נישט נאר געהאט זיך אליינס, יואב האט געהאט אונטער זיך זיינע מענטשן, זיין, יואב, די חברה האבן געהאט א set up army, און די חברה האבן געהאט א army פון rebels, פשטות, און וועגן דעם איז איז נישט געווען קיין מעטש בכלל. און פון דעם איז געווען נאכאמאל האט אחיתופל מורא געהאט לכאורה. און וועגן דעם האט ער געזאגט צו attack ן יענע נאכט פאר דו האסט צייט צו מאכן שרי מאות און שרי אלפים, דאס איז די idea פון מאכן שרי מאות און שרי אלפים. meaning דו זעסט ווי אזוי מסודר'דיגע army ארבעט. די רגע דו האסט דא צוואנציג טויזנט מענטשן, נישט דו נעמסט צוואנציג טויזנט מענטשן ארויס אין א battlefield, דו שטעלסט אוועק 5000 צו archery, 5000 צו infantry, 5000 צו דאס, דו מאכסט א נארמאלע גוטע army, האסט נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן דו האסט, דארפסטו עס צוטיילן, וויפיל מענטשן גייען אויף די attack, אויף די flank, א עכטע army, יא? דאס פשטות קומט אויב דו האסט גרויסע seasoned veterans, אויב דו האסט נייע חברה וואס מ'האט יעצט געלייגט אויף די דזשאב, גייסטו נישט האבן די results. ותהי שם המלחמה נפוצת על פני כל הארץ וירעב היער לאכול בה מאשר אכל החרב ביום ההוא. און די dysfunction וואס איז געווען אין די מלחמה, basically די עולם איז געלאפן אין אלע directions, אבשלום'ס army איז געלאפן אין יעדע direction ווייל ס'איז נישט געווען קיין מסודר'דיגע army, און די וואלד האט אויפגעגעסן מער מענטשן ווי די שווערד האט אויפגעגעסן. דאס מיינט אז basically די dysfunction פון די army די פאקט אז מענטשן זענען געלאפן זענען אריינגעלאפן אין ביימער, אריינגעלאפן אין traps, אריינגעלאפן אין plain די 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 מסתם זענען מענטשן געווארן injured, סתם די עצם וואלד האט געטון מער damage ווי די ווי די actual שטארבן, און דאס איז א זאך וואס איז זייער מצוי אין אין warfare. ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, און ס'האט זיך געמאכט אבשלום אפאר פון דוד'ס חברה פון די army גייען דאך זיי זעהן אבשלום, זיי זענען אים נאכגעלאפן, ואבשלום רוכב על הפרד, אבשלום רייט אויף א mule, וואס איז א סימן פון מלכות, ויבא הפרד תחת סבך האלה הגדולה, זיי זעהן א ריזיגע ריזיגע בוים, א אלה איז, אויב א אלה און א אלון איז די זעלבע בוים, איז עס א oak tree, וואס דאס איז דא, דאס איז דא זייער אסאך אין ארץ ישראל. אויב ס'איז א איילו, איילו מיין איך קען זיין אויך זיין א pistachio tree מיין איך. יא. יא. על כל פנים איז די איילו א גרויסע איילו וואס האט געהאט גרויסע branches, און ויחזק ראשו באילה, ער האט געהאט לאנגע האר, יא ער האט געהאט לאנגע שיינע האר, און די האר האט זיך פארהאנקערט אין א אין א branch, ויתן בין השמים ובין הארץ, און ער האט געהאנגען אזוי בין השמים ובין הארץ, ער קען קיין ערגעץ נישט גיין, ער הענגט ביי די קאפ, ער קען זיך נישט untangle ן, יעצט פשוט זיין שווערד איז אראפגעפאלן, אויב נישט וואלט ער געדארפט אפ chop ן זיין האר און ווייטער גיין, אבער זעהט זיך אויס אז זיין שווערד איז אראפגעפאלן, whatever איז געשען, און ער האט זיך נישט געקענט untangle ן, so ער איז געווען, ער האט געהאט זייער לאנגע האר, ס'איז נישט פשט א מענטש קען זיך נארמאל אנהייבן און אראפנעמען, ער האט געהאט זייער, אונז האבן דאך געזען לעצטע מאל, ער האט געהאט זעקס זיבן פונט פון האר אויף זיין קאפ, ער האט זייער לאנגע האר, און ער איז געווען זייער entangled, און גארנישט, ער איז געווען stuck, און וואס איז געשען? און והפרד אשר תחתיו עבר, און די mule איז ווייטער געלאפן, און ער איז געבליבן הענגען. וירא איש אחד ויגד ליואב, איז איינער געקומען צו לויפן צו יואב און ער זאגט אים, ויאמר הנה ראיתי אבשלום תלוי באילה, איך האב געזען אבשלום הענגט. ויאמר יואב לאיש המגיד לו, זאגט אים יואב, נו, והנה ראית, האסטו געזען, מדוע לא הכית שם ארצה, וואלסטו אים געדארפט הרג'נען, פארוואס האסטו אים נישט געהארגעט? ועלי לתת לך עשרה כסף וחגורה אחת, ווען דו הרג'סט ווען וואלט איך דיך געגעבן צען צען זילבערנע coins, און איך וואלט דיך נאך געגעבן א שיינע גרויסע belt פאר דיין שווערד, איך וואלט דיך basically, איך וואלט דיך געגעבן א גרויסע א גרויסע מתנה אז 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 דו האסט געטון אזא געוואלדיגע זאך. וואס איז די פראבלעם? ויאמר האיש אל יואב, ולי אנכי שוקל על כפי אלף כסף. יא, דו געסט מיך ווען הונדערט מאל אזויפיל, דו האסט מיך געזאגט צען, איך זאג טויזנט, דו געסט מיך טויזנט כסף לא אשלח ידי אל בן המלך. פארוואס? כי באזנינו ציוה המלך אותך, דיך, ער געבט אים דא אביסל מוסר, יא? איך האב געהערט ווי די קעניג זאגט דיך און אבישי און איתי הגיתי לאמור שמרו בנער באבשלום, האלטס מיך די נער אבשלום, watch אים. און ממילא, דו זעהסט דא למעשה א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. נארמאל פשטות, א soldier וואלט געפאלגט זיין, וואלט זיך נישט מתחצף געווען קעגן זיין דזשענעראל. אבער, אבער למעשה, דא, די army וואס דוד האט יעצט זענען loyalists. זיי זענען דא צו fight ן פאר די זאך, און ממילא זיי ברענט די כבוד פון דוד, מסתם אסאך מער ווי א נארמאלע מלחמה, ווייל דא fight ן, ווער איז געקומען דא fight ן? יעדער איינער וואס ברענט אים די כבוד פון דוד, און ממילא דוד האט געזאגט, נישט קיין חילוק אין א אנדערע מלחמה אפשר וואלט מען יא געפאלגט יואב, אבער יעצט דאס איז די מלחמה פון די כבוד פון דוד איז די חברה, דוד'ס חברה זענען ארויס געקומען די עכטע loyalists, און ממילא ער זאגט געטס מיך הונדערט מאל אזויפיל, און ס'איז א געפערליכע חוצפה, נישט נאר דאס די חוצפה, די חוצפה זאגט אים אין פנים אריין, איך האב געהערט ווי די מלך זאגט דיך. ויצו המלך, נו, וואס זאגט ער, ויצו המלך אותך, ואת אבישי ואת היה עשיתי, נישט נאר איך וואלט נישט געטון וועגן דעם, איך וואלט נישט געקענט טון, היה עשיתי בנפשי שקר, וכל דבר לקחת מן המלך, ווי קען איך טון אזא זאך, אז איך וואלט נישט געזאגט, איך וואלט געדארפט שפילן א ליגנט א גאנץ לעבן, ווייל איך וואלט נישט געקענט זאגן פאר די מלך איך האב עס געטון. ואתה תתייצב מנגד. וואס איז ואתה תתייצב מנגד? די שטיין אין די זייט, כאילו די שטיין אין די זייט און איך דארף suffer ן די consequences. ויאמר יואב, לא כן אוכילה לפניך, בסדר איך גיי זיך שוין נישט בעטן ביי דיך. ויקח שלשה שבטים בכפו, ער האט גענומען דריי, אזוי מסתם spears אזעלכע, ויתקעם בלב אבשלום עודנו חי בלב האלה. בשעת אבשלום הענגט נאך לעבעדיגעהייט איז יואב האט געווארפן אויף אים דריי spears אריין אין זיין הארץ אריין, ויתקעם בלב אבשלום עודנו חי בלב האלה. כאילו ער נאך אין דער לב, וואס דער לב זאגן חזל אז וועגן אבשלום האט געגנבעט ויגנב לב ישראל איז ויתקעם בלב אבשלום בלב האלה. פיין. ויסובו עשרה נערים נושאי כלי יואב, איז יואב'ס חברה, יואב האט דאך געהאט זיינע, יואב איז דאך דער דזשענעראל, יא, איז יואב האט זיינע bodyguards, איז זיינע צען חברה וואס ער איז ארום געגאנגען מיט איז זיי האבן גע finish ט די דזשאב, ויכו את אבשלום וימיתוהו זיי האבן אים געהארגעט. פשט איז אז יואב האט, יואב האט געטוהן גענוג, למעשה יואב האט נישט געגעבן די death blow. די חברה זענען געקומען זיי האבן געענדיגט די דזשאב. ויתקע יואב בשופר, יואב האט געבלאזן א שופר, וישב העם לרדוף אחרי ישראל כי חשך יואב את העם. יואב האט א signal די עולם זאל אויפהערן, די עולם זאל אויפהערן צו fight ן, און מיט דעם האט ער גע save ט any future bloodshed, וואס האט שוין נישט אויסגעפעלט, מען האט שוין געהארגעט אבשלום, די מלחמה איז over. כי חשך יואב את העם, חשך מיינט גע save ט. איז אינטערסאנט, ס'איז משמע דא אז די נביא גיבט אים אביסל א קאמפלימענט, כאילו. אז נאכאמאל, פשט איז אזוי, די שאלה איז יואב האט דא געטון די ריכטיגע זאך אדער נישט? פשטות נישט, יא? פשטות. He could have him locked up, right? און דעמאלטס קענסטו פונקט אזוי בלאזן מיט א שופר. אה, איז דאס די שאלה. די שאלה איז וואס טראכט יואב? יעצט וואס טראכט יואב גייט מען זען באלד צווישן א conversation וואס יואב און דוד גייען האבן, א beautiful conversation. למעשה קומט ארויס ביידע פון די מענטש'ס שיטות עד הסוף, מ'גייט זען מארגן נישט היינט. אבער די idea דא איז אז יואב, יואב דינגט זיך לכאורה מיט דוד. יואב האלט עס נישט קיין, נישט די משוגעת פון אים האלטן לעבעדיגעהייט, איך פארשטיי נישט די מעשה איז, ער איז די שונא פון כלל ישראל, יעצט יואב און דוד האבן שוין געהאט די פראבלעם ביי אבנר בן נר, ס'איז די זעלבע פראבלעם, וואס איז די משוגעת, וואס טוסטו מיט דיינע שונאים, א שונא דארף מען הרג'נען, און און אבישי האט שוין די פראבלעם מיט שאול, און אבישי האט געהאט די זעלבע זאך מיט שמעי בן גרא, דוד הרג'ט נישט זיינע שונאים, דוד punish ט אפילו נישט זיינע שונאים, דוד לאזט זיינע שונאים לעבן און ער גיבט זיי אלע second chances, און יואב האלט אז ס'איז א terrible mistake, מען קען נישט לאזן די שונאים לעבן, דו האסט א שונא דארף מען הרג'נען, וועגן דעם יואב זוכט נישט צו צוריק ברענגן אבשלום נאכן זיך אננעמען א משוגעת און נאכדעם נאך פינף יאר וועט אים דוד מאכן משנה למלך, ווער ווייסט וואס קען נאך געשען, אזוי בעסער פון אלעס הרג'ן מען פארטיג. איך גלייב נישט, לדעתי, איך האלט אז ס'איז אפגעפרעגט צו זאגן אז יואב האט דא א חשבון מיט אים ווייל ער האט אים פארברענט זיינע שעורים. איך בין נישט מקבל דאס. אז יואב האט דא געמאכט א חשבון וועגן זיינע שעורים. איך, ס'איז נישט. לא מקובל עליי. לא מקובל עליי. פיין, לאמיר גיין ווייטער. ווייטער. איז יואב למעשה האט אפגעשטעלט די מלחמה. ויקחו את אבשלום וישליכו אותו ביער, די עולם האט אים גענומען נאכדעם, מען האט אים באערדיגט דארט א קבורת חמור, וואס מיינט א קבורת חמור? אייביג ווען מען זאגט איינער האט א קבורת חמור, הא? וואס איז עכט עכט וואס מיינט קבורת חמור? וויאזוי באערדיגט מען א חמור? וויאזוי באערדיגט מען א חמור? ווען איינער האט א חמור וואס שטארבט, וויאזוי באערדיגט מען אים? שטעל דיך פאר, אויב איינער האט א חמור, וויאזוי באערדיגט ער אים? Exactly. אפשר גראבט מען אפילו נישט קיין לאך. מען ווארפט אים ער זאל שטארבן צו אלע רוחות, אפשר גראבט מען א קליינע לאך, דאס מיינט קבורת חמור בעצם. איז דאס אזוי, מען האט געטראפן א גרויסע לאך דארט, מען האט אים אריין געדאמפט, מען האט ארויף געווארפן א bunch פון שטיינער, פשוט אלס anger, יעדער האט געווארפן נאך א שטיין, אלס א, אלס די עולם איז געווען upset. אזוי שטייט, קוק, ויקחו את אבשלום וישליכו אותו ביער אל הפחז הגדול, מען האט אים געווארפן אין א גרויסע animal trap וואס איז דארט געווען, א גרויסע גריב, ויציבו עליו גל אבנים גדול מאוד, א גרויסע דאס פון שטיינער, וכל ישראל נסו איש לאהליו, יעדער איינער איז אהיים געלאפן. ואבשלום לקח, יעצט, מאמר המוסגר, אז אבשלום ווען ער האט נאך געלעבט, לקח ויצב לו בחייו את מצבת אשר בעמק המלך, אין עמק המלך, ס'איז לעבן ירושלים, איז האט ער גענומען דארט האט ער אוועק געשטעלט א מצבה, כי אמר, אין לי בן בעבור אזכיר שמי, דאס איז לכאורה פאר זיינע קינדער זענען געבוירן האט ער געזען ער האט נישט קיין קינדער קיין זון, ער האט געוואלט האבן האט ער געמאכט א memorial פאר זיך אז עס האט אמאל געווען אזא מענטש געהייסן אבשלום, האט ער געמאכט פאר זיך א memorial און ער האט עס גערופן ויקרא לה יד אבשלום עד היום הזה, מען האט עס גערופן יד אבשלום עד היום הזה, די פלאץ אונז ווייסן מיר נישט ווי ס'איז, די פלאץ וואס הייסט היינט יד אבשלום איז א בנין וואס איז געבויט געווארן אין די צייטן פון סוף בית שני, בערך אזא אזא טויזענט יאר נאך אבשלום כמעט, 800 יאר נאך אבשלום'ס צייטן, מער, און די כהנים פון בני חייזר האבן עס געבויט, ס'שטייט קלאר אויף די וואנט אז זיי האבן עס געבויט, און ס'איז געווען דארט על כל פנים, מענטשן רופן עס יד אבשלום. קען זיין אויך א memorial פאר מענטשן וואס האבן דארט געווען דארט באערדיגט. ס'איז געווען דארט א געוויסע memorial, און אבער אידן דורכאויס די תקופות האבן אייביג געמיינט אז דאס איז יד אבשלום, איז וועגן דעם האבן זיי ארויף גע, ס'איז געווען א אלטע מנהג אין די צייטן פון די ראשונים, אז יעדע מאל איינער איז אדורך געגאנגען האט ער געווארפן א שטיין אויף דעם, פשוט ווייטער אלס די גל אבנים ווארפן שטיינער אויף אבשלום, אבער למעשה קען זיין אז די חברה האבן עס געבויט דארט וועגן אבשלום, ווי געזאגט פריער, אבער נישטא קיין שום מסורה אויף אזא זאך, so מען ווייסט נישט ווי עס איז. על כל פנים, איז דאס איז די מעשה מיט אבשלום, מען האט אים, איז ער, פארוואס שטייט עס דא פשטות? ווייל ער איז אפילו נישט באערדיגט געווארן אין זיין memorial, ער איז באערדיגט געווארן ערגעץ אינמיטן א וואלד אין עבר הירדן, קיינער ווייסט נישט וואו, און ער האט באקומען דארט עפעס א קבורת חמור, און finished. פיין, די מלחמה האט זיך געענדיגט. יעצט, איינער דארף זאגן פאר דוד. יעצט אונז ווייסן מיר אלע, ווייל אונז האבן שוין געלערנט ספר שמואל, קיינער בעצם אין די right mind זאל נישט זאגן פאר דוד, ווייל ס'איז נישט קיין גוטע עצה. ווייל דער וואס האט געזאגט פאר דוד אז שאול איז אוועק, און דער וואס האט געזאגט פאר דוד אז אישבושת איז אוועק, יא. די חברה האבן נישט געזאגט אז ער איז אוועק, די חברה האבן געזאגט אז איך האב אים געהארגעט. גערעכט, גערעכט, אבער די עצם idea אז קומען זאגן פאר דוד דיין שונא איז געהארגעט געווארן. Depending אין די context, אזוי ווי זי זאגט. יעצט, איך זאג דיך אז ס' depend ט נישט אין די context, וועסט שוין זען, ואחימעץ בן צדוק, יעצט אחימעץ איז דאך איינער פון די לויפערס, פון די שלוחים, וואס גייען ברענגען intelligence, יא, פון פון דוד צו אדער די war אדער ירושלים, ער קען לויפן שנעל. איז אחימעץ בן צדוק אמר, צו וועם? צו יואב, ארוצה נא ואבשרה את המלך כי שפטו ה' מיד אויביו, איך גיי זאגן פאר די קעניג אז די אייבערשטער האט אים געגעבן, די אייבערשטער האט געטון זיין משפט, די אייבערשטער האט זיך אנגענומען פאר אים, די אייבערשטער האט קעגן גענומען זיינע שונאים. ויאמר ליואב, לא איש בשורה אתה היום הזה, ובשרת ביום אחר. דו ווילסט כ'זאל דיך געבן א אנדערע טאג, וואס דעמאלטס וועט זיין א גוטע בשורה, וועל איך דיך געבן. גלייב מיך, דו ווילסט נישט היינט גיין. היינט, דו טראגסט נישט היינט א גוטע בשורה. כי על כן בן המלך מת. ווייל היינט איז בן המלך געשטארבן, דאס איז נישט קיין טאג, דו טראגסט נישט מיט זיך א גוטע בשורה. ויאמר יואב לכושי, האט יואב גענומען א לכאורה א slave, א כושי, יא, א שווארצע slave, לך הגד למלך אשר ראית. יעצט ער איז א nobody, meaning ער קומט ניין, נאכאמאל, ער איז געווען א. ניין ניין ניין, ער גייט אלס א שליח, אבער ער גייט נישט אלס קוק איך קום דיך זאגן א גוטע זאך, ער איז א שליח פון יואב צו report ן וואס איז דא געשען. ער איז נישט, ער קומט נישט בזכות עצמו זאגן א גוטע שליחות פאר די קעניג, אחימעץ קומט, קומט ער עפעס מיט א, מיט א, איך בין א איש בשורה, זאגט, איז ער, מ'האט געשיקט א, דאס אויך קען זיין ס'איז דא א גרויסע חילוק, ווען דוד קוקט פון דערווייטנס און זעהן א כושי, וועט ער גלייך פארשטיין אז מ'האט נישט קיין גוטע בשורות, ער זעהט אחימעץ, וועט ער טראכטן ס'קומט א גוטע זאך, אזוי ווי מ'וועט שוין זעהן. לך הגד למלך אשר ראית וישתחו כושי ליואב וירוץ און דער כושי איז געגאנגען. ויוסף עוד אחימעץ בן צדוק ויאמר אל יואב ויהי מה אריצה נא גם אני איך וויל אויך גיין אחרי הכושי. ויאמר יואב למה זה אתה רץ בני פארוואס ווילסטו לויפן? ולך אין בשורה מוצאת דו האסט נישט קיין גוטע בשורה דו טראגסט נישט קיין גוטע בשורה דארפסט דאס פארשטיין און ער פארשטייט עס נישט די איינציגסטע וואס קען דוד גוט גענוג איז יואב און יואב ווייסט אז דאס איז נישט קיין גוטע עצה גיי נישט. נו, ויהי מה, זאגט ער אים ווייטער, ויהי מה ארוץ, איך וויל גיין. ויאמר לו רוץ, גיי, דו ווילסט גיין, גיי שוין, מאך מיך נישט משוגע. וירוץ אחימעץ דרך הכיכר ויעבור את הכושי, די כושי איז געגאנגען דורך די וואלד, און דאס איז א קערצערע וועג אין mileage, אבער ס'איז א וואלד. איז אחימעץ איז געווען קלוגער, און אחימעץ איז ארומגעגאנגען, ארויסגעגאנגען פון די וואלד, אדורכגעגאנגען צו די plain, צו וואו ס'איז די גראדע דאס, איז דארט געלאפן, און נאכדעם איז ער ארויף די בארג ארויף צו דוד, און ממילא איז אחימעץ האט אים אויסגעכאפט. ודוד יושב בין שני שערים, דארט איז געווען צוויי שערים אין די שטאט אין מחניים, די אינדרויסנדיגע שער און די אינעווענדיגע שער, דוד שטייט אינצווישן און ער paced back and forth anyways, וילך הצופה על גג השער, אויף די גג פון די שער, אויף די top פון די arches, זיצט איינער מיט א גרויסע binoculars, אדער זיצט איינער he is on the lookout, זיין דזשאב איז צו זאגן אויב אויב ס'איז דא עפעס א update, נו, וישא את עיניו וירא והנה איש רץ לבדו, ער זעט איינער לויפט אליין, ויקרא הצופה ויגד למלך ויאמר המלך, ער האט געזאגט פאר די קעניג, ויאמר המלך אם לבדו, בשורה בפיו, מסתם האט ער עפעס גוט צו זאגן. יעצט דוד לכאורה פרובירט זיך אביסל איינצורעדן אז meaning מ'זעהט האט א גוטע בשורה, כאילו וואס איז די משמעות דערפון? כאילו איינער לויפט אליין איז מסתם meaning ווען ס'וואלט געווען שלעכט וואלט יעדער געלאפן וואלט געווען א גרויסע וואלט יעדער יא אויב מ'וואלט פארלוירן אין די מלחמה וואלט וואלט געטון א געלויפאכטס פון אלע זייטן, איינער קומט אליין איז מסתם זייער גוטע זאך, okay. וילך הלוך וקרא וירא הצופה איש אחר רץ ויקרא הצופה לשוער, און דער צופה וואס זיצט אויבן רופט צו דעם וואס שטייט אונטן ביי די שער, ויאמר הנה איש רץ לבדו, ס'איז דא נאך א מענטש וואס לויפט לבדו, ויאמר המלך גם זה מבשר, ער קומט אויך זאגן א גוטע בשורה. ויאמר הצופה אני רואה את מרוצת הראשון, מיין איך זעה צוויי מענטשן צוויי אנדערע directions, יא? דא זעה איך איין מענטש דא זעה איך א אנדערע מענטש. איז זאגט ער, איז דער צופה האט עס identified, האט ער געזאגט איך זעה מרוצת הראשון כמרוצת אחימעץ בן צדוק. ויאמר המלך או איש טוב זה, ער איז א גוטער מענטש, בשורה טובה יבוא, מסתם קומט ער פאר גוטע בשורה. לכאורה וועגן דעם האט יואב נישט געוואלט שיקן אחימעץ, ווייל יואב האט פארשטאנען אז ווען דוד וועט הערן אז ס'איז אחימעץ, וועט ער טראכטן אז ס'איז א גוטע זאך, ווייל דוד ווייסט אז יואב ווייסט אז מען שיקט נאר א גוטע מענטש פאר גוטע בשורה, פאר שלעכטע בשורה שיקט מען עפעס א עבד. און ממילא יואב האט דאס געוואוסט, איז יואב האט סיי געמיינט אחימעצ'ס טובה, און סיי געמיינט דוד'ס טובה. און למעשה אחימעץ האט מען נישט געפאלגט, אבער דאס. פיין, ויקרא אחימעץ ויאמר אל המלך שלום! שרייט פון אונטן שלום, וישתחו למלך אפיו ארצה. פיין, ויאמר ברוך השם אלהיך אשר שיגר את האנשים אשר נשאו את ידם באדוני המלך. געלויבט די אייבערשטער, אלהיך, meaning די אייבערשטער וואס היט דיך אפ, וואס דו האסט א שמירה פון אים אייביג, אשר שיגר את האנשים האט דיך איבערגעגעבן די מענטשן וואס האבן מורד געווען אין דיין מלכות. Ambiguous. יא, ס'איז נישט אינגאנצן קלאר וואס ער וויל און וואס ער מיינט. פיין. ויאמר המלך שלום לנער אבשלום. ויאמר אחימעץ, יעצט אחימעץ האט יעצט געכאפט לכאורה שטייענדיג דארט, יא ער איז געווען גערעכט. יא מסתם דעמאלטס האט ער געכאפט, אויב דאס איז די איינציגסטע שאלה וואס ער האט, איך האב געמאכט א mistake, איך וואלט נישט געדארפט קומען, און ממילא גיבט ער עפעס א mumble jumble answer, וואס די די נקודה פון די answer איז, איך ווייס נישט, איך האב נישט געזען, איך האב נישט געמיינט, איך האב נישט געוואלט, אפשר, עפעס, איך ווייס נישט, קומט נאך איינער. דאס איז זיין answer. זאגט ער אזוי, ויאמר אחימעץ, ראיתי המון הגדול, איך האב געזען א ריזיגע, א ריזיגע commotion, לשלוח את עבד המלך יואב ואת עבדך ולא ידעתי מה. איך האב געזען אז מען שיקט נאך איינעם נאך מיר, איך האב געזען, איך ווייס אז מען האט, אז ס'איז געווען א געוויסע נצחון, איך ווייס נישט anything else, און איך האב געזען בשעת איך בין אנטלאפן האט מען געשיקט אנדערע מענטשן זאלן נאכקומען נאך מיך, אז זיי זאלן אויך קומען update ן, so basically איך ווייס גארנישט, ווארט פאר די נעקסטע update. פיין, ויאמר המלך סוף יתיצב כה ויסע ויעמוד, דו שטיי אין די זייט, לאמיר זען וואס גייט געשען. והנה הכושי בא, ויאמר הכושי יתבשר אדוני המלך, די זעלבע קאנצעפט, כי שפטך, השם היום מיד כל הקמים עליך. די אייבערשטער האט דיך היינט געגעבן די משפט, basically די אייבערשטער האט היינט געווען דיין דזשאדזש, און ער האט געגעבן די, און ער האט געטון justice פאר דיך, basically אז ער האט דיך געהאלפן פון אלע וואס האבן אויפגעשטאנען קעגן דיך. ויאמר המלך אל כושי השלום לנער לאבשלום? וואס מאכט אבשלום? ויאמר הכושי! יצחק איז געווען ווייניגער sophisticated ווי אחימעץ, און על כל פנים ער האט פארשטאנען אויף ווייניגער די nuances, האט ער געזאגט, יהי כנער, אזוי ווי דער נער אבשלום זאל זיין אויבי המלך וכל אשר יקומו עליו לרעה. יעדער וואס שטייט אויף, basically יעדער איינער אנדערש זאל האבן די סוף וואס ער האט געהאט, אלע דיינע שונאים זאלן האבן זיין סוף. הא? אויף אלע דיינע שונאים, אזוי זאגט ער. אויף אלע דיינע שונאים זאל זיין אזוי ווי דער נער. יעצט, listen, ער בעצם אויך האט נישט אויסגערעדט וואס וואס איז געשען, אבער איך מיין ס'איז גאנץ קלאר. ניין ניין ניין, דאס איז גאנץ קלאר, און און לאמיר לאמיר דא בלייבן. על כל פנים איז למעשה א אינטערעסאנטע זאך. דאס איז די צווייטע מעשה, אונז האבן נאכנישט געענדיגט די מעשה פון אבשלום, אבער דאס איז די צווייטע מעשה וואס איז לכאורה א חלק פון די עונשים פון די מעשה פון דוד און בת שבע, און אזוי ווי די ערשטע מעשה איז געווען א גילוי עריות מיט א שפיכות דמים, יא, ס'איז געווען די מעשה פון אמנון און תמר, נאכדעם איז געווען דאס אז אבשלום האט געהארגעט אמנון, איז דא אויך, אין די צווייטע מעשה איז שוין געווען דא א גילוי עריות מיט א שפיכות דמים, אז אבשלום איז בא על פלגשי אביו, און נאכדעם האט מען אים געהארגעט ווען דוד האט נישט געוואלט מען זאל אים הארגענען. איז דאס די חרב וואס בלייבט ביי דוד אינדערהיים, דאס איז צוויי מעשות איינס נאכן צווייטן וואס לויפט אויף זייער א similar מהלך, אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן בחירה, ס'איז דא מענטשן וואס בעצם קענען טון וואס זיי ווילן, אבער ס'איז דא בעצם צוויי perspectives וואס אנצוקוקן די מעשה, מצד אחד די מענטשן טוען אלעס זייער אייגענע בחירה, מצד שני די dysfunction וואס לכאורה איז גורם דאס אלעס, דאס איז די עונש וואס קומט פאר דוד, און למעשה אין די grand scheme of things איז אין די צווייטע מעשה בעצם קומט ארויס דוד מורא'דיג פאר העכערע מצב, ווייל סוף כל סוף דוד, למשל ביי די מעשה פון שמעי בן גרא השם אמר לו כליל, דוד קומט ארויס סיי א leader און סיי דאס די איינציגסטע חסרון אין דוד'ס leadership דא איז נישט אזוי ווייט א חסרון ווי א שיטה וואס יואב דינגט זיך מורא'דיג שטארק מיט די שיטה און די מחלוקת וועט מען זעהן מארגן אויב אבשלום קומט זיי הרג'נען אדער נישט. ווייל מאיזה סיבה שיהיה דוד האט זיך נישט געקענט ברענגען צו לאזן הרג'נען אבשלום און ס'קומט באלד מ'וועט זעהן מארגן איך וויל נישט זאגן וואס מ'גייט זעהן מארגן אבער לאמיר ממשיך זיין מארגן וועט מען זעהן וואס דוד'ס וואס דוד'ס reaction צו די מעשה פון אבשלום איז מיר זעהן מארגן.